Prabowo ke Caimin, kalau dapat kawan baru, kawan lama dilupa. Prabowo Subianto dan Caimin merupakan petinggi partai politik yang berbeda, namun pernah menjalin pertemanan erat cukup lama. Prabowo merupakan ketua umum Partai Gerindra, Caimin adalah ketua umum Partai PKB, keduanya pernah berkoalisi bersama. Akan tetapi, saat ini Caimin menyeberang kubu. Ia berkoalisi bersama Nasdem dan PKS dalam koalisi perubahan untuk persatuan. Sosok dengan nama lengkap Muhaimin Iskandar itu kini menjadi cawapres dari Anies Baswedan, sedangkan Prabowo jadi capres koalisi Indonesia Maju. Ada momen menarik yang mempertemukan kedua sahabat lama itu, yaitu saat pidato 3 capres-cawapres usai pembagian nomor urut. Prabowo Subianto menyampaikan pantun di akhir pidatonya. Pantun itu ditujukan untuk Caimin, isinya soal pertemanan mereka. Saya juga sependapat dengan pidato pasangan nomor urut 1, terutama yang disampaikan Gus Muhaimin, sahabat lama saya. Ucap Prabowo dilansir Suara Denpasar dari YouTube Kompas TV pada Rabu 15 November 2023. Saya juga punya pantun Gus Imin, 1-2 cempaka biru, 3-4 dalam jabangan. Kalau mendapat kawan baru, kawan lama dilupa jangan, pungkasnya.